tan elegante. Papá, voy viajando, pues usted sabe que voy para la nevera. Bueno, pues mira, váyase. Usted que no mantiene viajando, mantiene aquí en este pueblo. Váyase, va por nevera. Bueno, mira. Ve, mi hijo, yo. Va para la nevera, mija. Está viajando, va para Bogotá. Está bien. ¿Verdad, papá? Por fin vi a mi hermanita para Bogotá. ¿Y usted no era que iba viajando para Bogotá? ¿Qué es que metí en la nevera? Pues sí, papá, yo no le dije que ni era para la nevera. Melón.